nimuhorane umukama. Inkuru nziza ya Yesu Kristo nk'uko yanditswe na Yohani Mweranda. Muri irya misi Yesu yabwiye abigishwa biwe ati, nukuri nukuri ndabibabwiye, utinjirira mu irembo ariko akamenera ahandi urugo rw'intama n'igisuma kandi n'umwambuzi. Uwinjiye mu irembo we ni umwungere w'intama, niwe musangarembo yugurura intama nazo zikumva ijwi ryiwe, agahamagara intama imwe imwe izina ryayo akaziturutsa. Amaze kuzisohora zose azija imbere, nazo zikamukurikira kuko zizi ijwi ryiwe. Ntizikurikira akavantara, ziramuhunga ariho kuko zitazi ijwi ry'abahandi. Uwo ni wo mugani Yesu yabaciriye, ariko ntibategereye icyo yashaka kubabwira. Yesu rero asubiramo ati, nukuri nukuri ndabibabwiye, jewe ndi irembo ry'intama. Abaje imbere yanje bose n'ibisuma kandi n'abambuzi, yamara intama ntizabumvirije. Jewe ndi irembo, unyinjiriyemo azokwinjira atekwa asohoke aronke n'ubwatsi. Igisuma kizanwa no kwiba gusa canke ukuniga no gutikiza inganda. Jeho naje ngo intama zironke ubuzima kandi ubuzima bwuzuye. Jewe ndi wa mwungere mwiza, umwungere mwiza yigura intama ziwe. Umucangero atari umwungere kandi atari wenyine intama, abona imfyisi ije akazitaho agahunga, nyamfyisi nayo ikazitwara kandi ikazishwiragiza. Ubwo rero ahunga kuko ari umucangero atababaye intama. Jewe ndi wa mwungere mwiza, ndazi intama zanje nazo nyantama zikamenya nk'uko data nzi nanje nkamumenya, kandi ndigura intama zanje. Ndafise n'izindi ntama zitari muri urugo, nazo nyene mbwirizwa kuzizana zikumva ijwi ryanje, kandi hazoba ubusho bumwe n'umwungere umwe. Ico data ankundira nuko ntanga ubuzima bwanje kugira ngo nze ndabusubireko. Ntawe ubunyaka, ni jewe nyene ubwanje ndabutanga. Ndi n'ububasha bwo kubutanga n'ubwo kubusubirako. Niryo bwirizwa nahawe na data. Iryo ni ijambo ry'umukama. Bakristo mwese muryango w'Imana nitugire Kristo. Imbere yuko nduga ku nyigisho nyezina y'uyu munsi, munkundire mbanze ndabasanganire mwese bakristo mwashitse ngaha mwitavye uru rubanza. Dusanganire ubwa mbere nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi yashitse ngaha, tumusanganire tumuha amashi. Dusanganire na mwebwe mwese muri mu bayoboye inama nshinga amateka na nkenguza amateka, mwebwe mwese mutuyoboye muri iki gihugu, igihugu c'Imana kibasanganire. Ndabasanganiye namwe rero bakristo mwese
b'iyi paruwase nshasha ya Gahahe, naho musanzwe muba ngaha ni jewe ndabasanganira kuko ari jewe ndabashinzwe. None munkundire mumfashe ndabaha amashi mu kubashanganira. Turipfuza ko iyi ngoro y'Imana yubakitse gutya igizwe n'ibikoresho byose, ko mwoheza mukayerekana mu kugira umuryango mwiza ushajije w'abantu bazi ko babaye ibiremwa bishasha kandi bama bariko barishimikiza ukwemera kwabo mu byo bakora byose, haba mu biryoshe canke mu bitaryoshe. Muze mugume mwubatse ingoro y'Imana ishajije nk'uko tuyibona. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi naryo ritweretse igihugu c'Imana co mu gihe ca Nehemiya cakoraniye i Yerusalemu ngo gisubire gushikirizwa itegeko ry'umukama, no kuvuga ya mabwirizwa Imana yari yashikirije igihugu cayo. Igisomwa ca Nehemiya kivuze cisubiriza kiti abagabo, abagore, eka nabo bose bari bamaze guca kenge, bari bakoraniye muri ico kibanza ngo bumviririze hamwe ijambo ry'Imana bashikirizwa n'abahanuzi. Ngaha rero harimwo ijambo rikomeye ritumenyesha akaranga k'Ekleziya, gukoranira hamwe mu kibanza kimwe ngo mwumvirize hamwe ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo ribanza kutwegeranya twese, maze turyemeye tukaca rero rikaca rirema muri twebwe umutima umwe, ari uhava ukadufasha kugira ngo dushobore gusangira n'ibindi byose dushobora gusangira, kubera ko iryo jambo ry'Imana ryamaze kutwubaka nk'umuryango umwe. Bakristo mwese mugabanye iyi paruwasi uyu munsi, iyi sengero n'iki kibanza citwa paruwasi birababere nk'iki kibanza ceranda c'ihuriro co mu gihe ca Nehemiya, aho mwese abagabo, abagore, ugwaruka, abana muza guhurira mwitavye ijwi ry'abahanuzi ribatumirira kuza kumviriza rya jambo ry'Imana, kuko iyo niyo Ekleziya. Ekleziya si shengero riza nk'abaje kurema isoko canke kurorera ibirori, sinabahura kugira ngo babe barameshanya canke ngo babe baridagadura. Ekleziya ni shengero rikorana rizi ko rije kumviriza ijambo ry'Imana, rishikirizwa kandi rigasigurwa n'abahanuzi. Nehemiya muravyumvise ati igihugu cose uko cakabaye gikoranira mu kibanza kiri imbere y'irembo ry'amazi. Baca babwira umwanditsi Esdrasi kuzana igitabo c'itegeko rya Musa umukama yategetse Israeli. Araheza ararisoma, abantu bose bari bateze amatwi ibiri muri ico gitabo c'itegeko. Kuva kera intango y'ukuba igihugu c'Imana nukumviririza hamwe ijambo n'itegeko ry'Imana. Nk'uko nariko ndabivuga, niryo rihava rikagira abaryakiriye umuryango mushasha witwa Ekleziya. Nico gituma iyo paruwase yamaze kurema igashinga imizi,
abantu baho hantu ntibashobora kuguma ari ishengero, bahinduka nyabuna umuryango, kuko basigara basangiye umutima umwe, bakaba nk'intama mu ruhongore rumwe ruyobowe n'umwungere umwe. Nkuko mwavyumvise mu nkuru nziza y'uyu munsi, muhamagariwe kumva ko mufise umwungere mwiza kandi umwe, kandi umwungere abitwararitse mwese. Ninda tohimbagwa yumvise ko afise uwo mwitwararitse kandi mwiza. Nico gituma kuronka paruwase vyama bihimbaye, kuko abantu baca bumva ko Imana mwungere mwiza yabegereye ikaza hafi yabo mu kimenyetso kiboneka. Uyo mwungere mwiza si jewe mubona ngaha, naho nitwa nyene umwungere wanyu. Sinaba basaseredoti ndabahaye canke abandi nzoza ndabaha uko baba bameze kose. Twebwe twese turi nk'ibimenyetso bizima biboneka vy'uyo mwungere mwiza yitwa Yezu. Nico gituma tutababungabungisha amajambo yacu naho yoba ari meza, canke ububasha bwacu naho twaba tubufise. Tubwirijwe kubabungabungisha nyabona rya jambo ry'Imana Yezu yatuzanira, na bwa bubasha bukiza Yezu yadusigarana mu masakaramento. Mukabona rero hari utabashikiye aho mwashaka, muramutunge nk'umuvukanyi wanyu musangiye amagara make. Murushirizeho riho kumusabira ngo nawe ashobore kubabera ikimenyetso kizima cy'uyu Yezu umwungere mwiza tubashikirije nk'umuvunyi w'iyi paruwasi. Namwe basaseredoti b'umukama mwese, na cane cane mwebwe mushinzwe iyi paruwasi nshasha nashimye kwitirira Yezu umwungere mwiza, mwumvise ayo majambo yose aranga umwungere mwiza, yose atana rimwe mukuyemwo, muragerageze kuza murayiroresha ko muyarangure neza. Yose mugerageze. Nshimye mugabo kubasaba kwitwararika kuruta kajya kajambo ko mu mpera ngo ndafise n'izindi ntama zitari muri uru ruhongore, nazo nyene mbwirizwa kuzizana zizokumva ijwi ryanje, kandi hazobe ubusho bumwe n'umwungere umwe. Ako kajambo karama kabibutsa ko mushinzwe umuryango w'abakristo musanze ngaha bamaze kubatizwa, mugabo kandi mugashingwa n'abantu bose batuye muri aka karere, mudatoranije ngo n'umukristo canke se umukristo, kuko ako niko karanga k'umwungere mwiza. Akaranga k'umwungere mwiza kamye ari urwo urukundo rw'Imana rururumba mu mutumwa w'Imana, mu gihe cyose akibona ko hari ugikeneye urukiza kuri iyi si. Arico gituma ico bamutumye cyose nico batamutumye nyene yama bangutse kukirangura. Nta mutumwa yuzuye urukundo aba bashikira kujunja. Aho bamutumye hose urukundo rumururumbamwo, rwama rumwosha ico yokora akibwiriza kugira ngo abandi bakire. Mwumvise Pawulo mweranda yari yanyuzwe n'urwo rukundo rw'umutumwa, ingene yanditse agira ati, iyo tuzirikanye ko umuntu umwe yapfiriye bose kugira ngo abazima ntibabe bacigungana ubuzima bwabo, twumva urukundo rwa Kristo ruturaza ishinga.
ese namwe basaseredoti urwo rukundo rwa Kristo rwo kwama rubaraza ishinga nka Yezu wenyene ubwiwe, nka Pawulo umutumwa n'abandi batumwa beza bose, kugira ngo mukize abo muragijwe, abari mu karere mushinzwe. Basaseredoti b'umukama namwe bakristo b'iyi paruwasi, imbere y'ugusozera mu nkundire ndababwire ico tubitezeko muri iyi paruwasi. Iyi paruwasi ntishinzwe kuko iparuwasi yakukira yoba iri kure cane hatagendwa. Ni ngaho hirya murahazi aho mwakukira, si kure cane. Nuko nyene abubu dusigaye tutagishobora gutambuka n'intambuko zingahe, ariko ntihari kure cane. Ariko kandi ndazi ko abanyagisagara iyo mutariko muragira ikarishishi ntimukunda kuza muratambuka. Rero ntishinzwe kubera ko ari kure cane mutashobora gushikayo. Ishinzwe nyabuna kugira ngo ibazanira akarusho mu buryo bwo kubaho no kubana nk'ibiremwa bishasha bigize umuryango w'abantu biyumva namwo, kuko babana hafi na hafi. Ico tubaze ko ngaha nuko rero mufasha abo bose babatijwe nabo muzobatiza nyene kubaho bategera ibanga ryabo no kubana mu mahoro nk'abakijijwe nyene. Turakeneye ko ekleziya yacu iva ku rugero rwo kugira abakristu bagakungero bemera bikurayo ngo niko patiri canke niko mwigisha yamvuze. Dukeneye nyabuna abakristu bashika ku rugero rw'uko umwe wese agira ati nsigaye nemera kuko jewe nyene ubwanje nabonye ko ntakurikiye Kristu ataco noba mbereyeho kuri iyi si. Umwe wese kubera ko amaze guhura na Yezu Kristu akabona ko ari we rukiza, akagira ati ntakurikiye Yezu Kristu ntaco noba mbereyeho kuri iyi si, kuko ntaho ndiko ndagenda nja, kuko nta handi hari amahungiro atari mu Mana. Dukeneye rero abakristo b'igihagararo, abakristo bakuze, abakristo bazi no kugwanira ukwemera kwabo na ekleziya yabo bivuye ku mutima, atari uko baba bitegetswe n'uyu canke uwundi. Muti none tuzobishika ko gute? Igikuru muraje hamwe nk'iparuwasi nshasha, mwirimbure mutitinya, murabe urugero mugezeko, muheze mufatire ngaho. Kuko mumaze kwirimbura neza niho mushobora kugira imigambi, kandi imigambi y'ingirakamaro ishobora kubateza imbere, igateza imbere n'abandi. Ariko mu byo bafasha kubishikako, ikidashobora guhara no kurushirizaho gufashanya, kuza murasoma kandi muzirikana kenshi ijambo ry'Imana, cane cane riri mu nkuru nziza. Muracavyibuka Yoronimo Mweranda ati ukutamenya inyandiko nyeranda niko kutamenya Kristu. None muzomumenya gute mutagiye muri isomera ibimuranga n'ivyo yigishije? Muzomukunda gute mutabanje kumumenyera mu nyandiko ziwe? Muzomukorera gute mutabanje kumumenya no kumukunda? Kandi murabizi uwo ukunda niwo udatinya kwibaburirako no kumugwa inyuma, ugashobora kumugwa inyuma kuko mukunda. Ikindi kidashobora guhara no kwitwararika gukomeza ya mibano mito mito y'abakristu uko yoba ingana kose, kuko barayamaze bati umuntu yifasha gusara ntiyifasha gusaba, kandi ngo bubiri buvurana ubupfu. Mugiye hamwe ndemera ko mushobora kuremeshanya mu bukristo bwanyu, mugashobora kwivuna ivy'umwe atoshoboye kwivuna, kandi mugashobora kurangurira hamwe ibikorwa by'urukundo
umwe atokwishoboza. Kuja hamwe rero birahambaye cyane, mufashijwe n'ukwemera kwanyu, mushigikiwe n'ukwemera kwanyu. Igikuru mugabo nuko abagize iyo mibano bumva ko babaye ibiremwa bishasha, gutyo bakabana nk'abavukana kandi bakitwararika kubaka uyo muryango mushasha bagize. Ndabasabye shimitse ngo ntimuje mu nzira y'ukubaka imibano mito mito irangwa na kwa kuja murahana abigenza nabi canke guha abantu ibikaratasi byo kuza kurondera amasakaramentu kwa patiri mukuru. Hari abantu bamaze kwibaza yuko imibano mito mito ariyo kuza bararaba ngo kanaka ntameze neza ngo tumuhane, abandi nabo ngo urya ntituzomuha urukaratasi cyane kwa patiri kugira ngo aronke amasakaramentu. Iyo nzira siyo. Naho ivyo bifise akamaro mu gutunganya ivy'ubukristo, ivya paruwase, sivyo bikuru ku mubano. Umubano n'ubuzima bwo kubana no gufashanya mwishimikije ukwemera mufise muri Yezu Kristo. Ndabinginze rero ngo mwijukire inzira yo gushinga no gukomeza imibano mito mito ibafasha gukomera mu bukristo no gushingira intahe urukundo rwa Kristo. Mukomeze imibano mito mito aho abayigize bumva ko Kristo wese Yezu mwungere mwiza yame ababunga.